bulan itu ibarat kata yang di mata tuh yang kelihatan tuh kabel merah kuning biru. 1 bulan tuh ngapalin kabel tuh. Jadi tahu oh ini jalurnya mana jalurnya mana. Ini harus tahu kabelnya dulu kalau di mesin cuci. Kalau belum kenal kabel jangan sekali-sekali pegang mesin cuci. Jadi harus sewarna ya. Itu kan sewarna. Kadang beda-beda warna. Kadang beda-beda warna. Ini dia mesin cuci 1 tabung. Dibikin 2 tombol. Jadi manual. Ini kan 1 tabung. Saya minta harga Bikin 400. manual 400 itu untuk ini aja. Ini sama ngerakit. Ini alat dari saya dan ngerakit. Kalau misalkan di lain situ diperiksa kayak tadi diperiksa ada kerusakannya lain, itu tak ada tambahan. Oh, itu urusan masalah nanti ya. Yang penting Nanti urusan yang punya gitu. Kalau ini kan 3,5 kan 400 itu kan ini nih aja. hanya bikin manual kan. Hanya bikin manual. Misalkan di luar manual itu saya kan menyediakan alat dan tenaga. Misalkan di belakang nih buat buang airnya ini nggak bisa. Nah itu dinamo kecilnya mati. Nah itu Jadi urusan kan, yang punya gitu, yang punya beli masalah yang aja. ganti tapi dia Yang bikin ganti dari dia. iya gitu. Itu urusan mas kan. Mm-mm. Berarti kalau di luar dari bikin manual ini, kalau misalnya ada saya ini mesin cuci saya rusak nih tapi dia nggak mau manual. Maksudnya intinya Kalau barangnya mulus nggak ada yang rusak, under deal semua nggak rusak, cuman servis. modulnya doang yang mati.